Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Аҵыхәтәантәи аамҭазы рхыԥхьаӡара рацәахеит адәқьанаҿ ирҭиуа ҭыԥан иҭрыжьуа асызбалқәа. Дук хара имгакәан урҭ ирыцлоит даҽа хкыкгьы. Хымԥада, уигьы Аԥсны ауп иахьҭыжьу. Уи атәы шәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҵарауаҩ Галина Капишавиӡе лышәҟәы «Абхазская кухня» аҿы ишылыҩуаз ала, аԥсуаа реишәархиараҿы иҟан ҩ-хкык асыӡбалқәа. Акы аҳәаса иалырхуаз, аҩбатәи акакан алаҵаны ахырҵәы, ажь еҵәа, ахәыц рыла идыршуан. Убасгьы ирылырхуан аҳәаса, атомат, амыҵмыџь, амаахыр, аҳаршьыл, акаҵахәыр. Иахьазы еиҳарак излырхуа аҳәасеи атомати роуп. Давид Ԥлиа ауаажәларратә усзура анаҩсангьы абизнес инапы алакуп, Аҟәа иаартны имоуп акрыфарҭа. Уи иаҭаауагьы рхыԥхьаӡара маҷҩым, ақалақьуаа реиԥш ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәагьы. Убри аҟнытә иара икрыфарҭа иазхаша асыӡбал еснагь иҭижьуан. Иажәақәа рыла, ари акрыфарҭаҿы згьама рбо асыӡбал ауаа иргәаԥхоит, еиҳарак аԥсшьаҩцәа. Дара лассы-лассы аҳәара ҟарҵоит аҩныҟа ианцо идаадырхәаларц. Абас еиԥш аҳәарақәа анырацәаха, Давид Ԥлиа иӡбеит иҭижьуа амҽхак ырҭбааны аҭиразы аҟаҵара. Анкьа сыӡбал злырхуаз ауаа, сыӡбал еиҳарак акәаци абысҭаҿы ауп иахьцо. Излырхуазы аҳәаса акәын. Аларҳәаса ҳәа изышьҭоу, иара имаҷуп амала, Аԥсынра имаҷны инхеит, ари еиҳарак абна иатәуп, абна иааӡаз ауп. Алар ҳәа изашьҭоу убри ауп, алар еиԥш еиҟароуп дара зегьы нтәарак. Да. Ари цәгьала иалҵуа агьама бзиоуп. Ари ажәытә иҟарҵоз. Ушьҭа аҳәасақәа еихаҳара иалагеит, аҳәаса еихаҳаны ҳара ҳаԥсынра, абарҭ аҵиаақәа шьҭа иҵланы иҟалоижьҭеи даара акрааҵуеит, шьҭа 50, 60 шықәса иреиҳамзар еиҵаӡам. Шәахәаԥш урҭ аҳәасақәа зеиԥшроу. Дара шыҟоу, аиқәаҵәа ыҟоуп, ахаҩажь ыҟоуп, аҟаԥшь ыҟоуп, иара аҳәаса ануршлакгьы рыԥшрақәагьы еиԥшӡам дара, зынӡак иҟаԥшьшьӡа иуаркалеиуа иҟоуп. Иҟоуп абри иҵегьы хәыҷык ихаҩажьаауа, иҟоуп зынӡак иҩежьу, уажәы иҩежьу, иҟаҵаны араҵәҟьа иқәгылоуп, нас ушьҭан ааигәа ҳнеир ишәсырбоит. Нас аҳәасадагьы аԥсуаа асыӡбал злырхыз акаҵахәыра. Акаҵахәыра уи иҟазҵо уажәы имаҷуп даараӡа, аха анкьа иҟарҵон, абнаҿы ирыҟәшәон акаҵахәыра, ҟәшәаны иалырхуан. Ҳа ҳанхәыҷқәаз акаҵахәыра акәты зынӡак иҿазшьны, абри абысҭа рԥханы егьины, абри сгәалашәо цәгьала, даара, аиаша шәасҳәода, сгәырӷьаҵәоуп ишысгәалашәо. Уи адагьы ажь акәыхь иалырхуан асыӡбал. Ажь акәыхь иалырхуан, сара сахааноуп, сыла еибахьан ишыҟарҵоз, абри ажь ҵәыцәқәа ыҟоуп, абри афрангәыла еиԥшқәа абас сорт ыҟоуп, абри ианкәыхьу иалхны астол аҿы имҩаԥыргон, уи нас аҳәасақәа анрымамыз, уи акаҵахәыра анрымамыз, абри абас ирццакны ианыҟарҵоз ыҟан. Ари сара сызхаану ауп. Аха иахьа аҳәаса рацәаӡоуп Аԥсынра. Сара агәра ганы сыҟоуп, Аԥсынра иҟоу аҳәаса амандарини иареи еиҿоукыр, амандарина 100 000 тонна иреиҳаны аԥсуаа иҳаман, аҳәынҭқарра иалаагалон. 10 процентк ыҟазаргьы, 10 000 тонна рҟынӡа аҳәаса ыҟоуп иахьа, ари даараӡа чыс бзиоуп, ари даараӡа аџьабаа зыдбалатәу усуп, насгьы иара зҭаху, изфо рхыԥхьаӡара ҳара аԥсуаа ҳадагьы Урыстәыла иацло иаауеит. Давид Ԥлиа иажәақәа рыла, асыӡбал еиҳа-еиҳа Урыстәыла аларҵәара иалагеит. Уаҟа инхогьы агьама иашьцыло маҷ-маҷ рҿахьы иааиуа иҟалеит. Уи арҵабыргуеит ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа аӡын зегьы ирызхаша аахәан иахьырго. Аусҭкылаҩ излеиҳәо ала, ари ачыс хкы ԥхьаҟа даараӡа аперспектива змоу акоуп, амала аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара ӷәӷәа аҭаххоит. Аҳаблақәа еидҵаны, хәба-фба қыҭа ааидҵаны, абас абриаҟа, абри иаҟароу зауад хәыҷқәа иҟаҵаны, нас даҽа раионк аҿы даҽак ҟаҵо, абас, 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 иара раԥхьаӡа иҟарҵо, нас азауад ду аҿы инаганы, нас азауад аҿы автомат иҭнажьуа, 250 грамм изҭоу ишәсырбоит, абри ҳгәы иҭоуп. Аҭаҭәара абас иҟоу, 250 грамм абри иакуеит. Уи ианыҟасҵалак, нас ишәсырбоит сара, абас иҟоу ҭоуҭәар ҟалоит. Абри атурист иаахәаны иманы дцоит аҩныҟа, иаахәаны аҩныҟа игоит, аҩны ифоит, ихәыҷқәагьы агьама дирбоит. Хәыҷы-хәыҷла абри акультура иахьа Урыстәыла ашьҭыҵра иаҿуп, убри аганахьала даара ҳаԥсынра аус аур ҟалоит, сара агәра ганы сыҟоуп, абри даара перспектива ду шамоу аԥхьаҟа. Иахьазы араҟа асыӡбал ишақәнаго еиԥш аҭыжьразы алшарақәа зегьы аԥҵаны иҟоуп, уажәазы аусурақәагьы рҿуп. Аҳәаса ршны ачаԥара аҟынӡа инамгаӡакәан, абанкақәа ирҭаҭәаны аҵәахра иаҿуп. Уи иаҭаху амарҭқәагьы рымоуп. Араҟа иҟарҵоит иарҭо аџьыкагьы. Хымԥада, иҟоуп асыӡбал аршра иадҳәалоу атехнологиагьы. Уи зегьы Давид Ԥлиа иҭиҵааит, аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа дрыцәажәеит, аҭыԥантәиқәагьы ирҿиҵааит, убасгьы ажәытә аԥсуаа ишыҟарҵозгьы ихамышҭит. Апомидоргьы иалаҳхуа сыӡбал, апомидор сыӡбалны, ну, атомат рҳәоит, аха сара атомат уиаҟара сақәшаҳаҭым, апомидор бзиа иалоухуа. Уигьы апомидорқәа зегьы еиԥшӡам. Абри аԥхынра анынҵәо, сентиабр аганахьала апомидор иҟало убри даараӡа ибзиоуп. Ишәыгәӡа иҟоуп, иара аҩныҵҟа ицқьакәакәараӡа иԥуҟаргьы ҟаԥшьшьы уркалеиуа, абри иалҵуа сыӡбал цәгьала иссирхоуп. Уи рацәаны иҟаҳҵоит, арагьы ишәсырбоит, иара иҳамоуп, иацҵаны, уи дара рыҩбагьы абри асыӡбалгьы 10 тоннак иреиҳаны абриаҟара ҟаҳҵоит сынтәа, ус планс иҳамоуп. Давид Ԥлиа убасгьы гәҭакыс имоуп акаҵахәыр иалхны асыӡбал аҟаҵара. Иара шамахамзар ус иуԥылаӡом, абнаҿоуп иахьазҳауа, аԥсаатәгьы бзиа ирбоит. Еиҳарак Аӡҩыбжьа ақыҭан, Бағлан ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥаҿ иазҳауеит. Аҿыхрагьы ус имариаӡам, ақәыцқәа алыҳәҳәоит, убри аҟнытә напҭарԥада иузеизгаӡом. Аха еизганы асыӡбал уршыр, агьама даара иссируп иҳәоит. Уи аԥхьаҟатәи игәҭакқәа роуп. Уажәазы анхацәа рҟынтәи аҳәаса рыдкыланы асыӡбал аршра. Ақыҭауаа роуп еиҳаракы, Иагәыԥынтәи иааргоит, Гал араионтәи ирацәаны исзааргеит, Ҷлоу ақыҭан, Ҭхьына ақыҭан, нас абра ақыҭақәа ааигәа-сигәа еиҳарак Аҿаҩа аҟынтә исзааргоит ирацәаны аҳәаса, аҳәаса бзиа. Аҿаҩа зегь иреиӷьу Аҿаҩа иҟоу аҳәасоуп. Уи мыцхәы иҟәазӡам, аха уиаҟарагьы иссаӡам, абас агәыбжьынтә еиԥш иҟоу. Убри иалҵуа цәгьара ибзиоуп аҳәаса. Абыржәы иааргар, нас. Иаазгаз ишахәҭоу ааҵәа иҭамҵакәа, абри аиашьыкқәа ирҭаҵаны, пату ақәҵаны иаазгаз, иаразнакала инапаҿы кьылак азыҳәан 30 мааҭ аԥара иаҳҭон. Да. Уигьы мыцхәы идууп узҳәом, аха егьмаҷӡам, избанзар аџьармыкьаҿ уиаҟара ахә амаӡам. Аха ҳара, избанзар, анхаҩыгьы пату иқәҵатәуп, абри иџьабаа аҳәаса аҿыхра ус имариаӡам. Абри аҳәаса уахьынҳаланы амахәҭаҿы унеины иҿыхны, абри мҵәышәла илбааганы, акалаҭ иҭаԥсаны, ма аиашьак иҭаԥсаны, даараӡа џьабаа зҭаху усуп. Убри аҟынтә аҳаҭыр ақәҵатәуп анхаҩы иџьабаа, иаргьы иԥара иоуроуп. Игәы иахьнамшьуа. Абас агәаанагара сымоуп. Сара сзыҳәангьы уи шьоукы ус сарҳәоит, уара мыцхәы аԥара ушәоит. Мамоу, анхаҩы аԥара ирҳароуп, иџьабаа ахә еиҭа иоуроуп. Абас абҩыза апринцип ныҟәызго. Араҟа аус зуа ацех маҷ ус ҳҳәар ҟалоит, аҳәаанырцәтәи атехникала еиқәыршәаны иҟоуп. Уи зегьы 2 миллион мааҭ еиҳаны иартәеит. Аҿакра мацара ауп иаҭаху, амашьына зегьы ахала иҟанаҵоит. Асыӡбал адагьы араҟа ирацәоуп иҟарҵо: акомпотқәа, аӡыхаахәа, аџьем, аповидла, еиуеиԥшым асоусқәа уҳәа иҭрыжьуа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп. Абри ашкол, ҳара ахԥатәи ашкол акрырҿаҳҵоит, убри ашкол азыҳәан абыржәы ирацәаны еиқәҳаршәароуп рчыс. Уи азҵаара сышәҭар ҟалоуп, избан ахәыҷқәа аџьыка рфома, аҳәаса кәаха рфома ҳәа. Ирфоит, ахәыҷқәагьы ирфоит, ирфозароуп. Ишахәҭоу убри ачысгьы рыстол аҿы инаугароуп апату ақәҵаны, даргьы апату ақәҵаны ирыдыркылартә еиԥш. Нас акомпотқәа, нас асокқәа рацәаны, ара изумхәо ҳәа акрыҟоума, аҵәа ыҟоуп, аҳа ыҟоуп, абҳәа ыҟоуп, атама ыҟоуп, иара аҳәаса ыҟоуп, иара аҳәаса лых цәгьала, акомпот цәгьала иссирхоит, избанзар авитаминқәа рацәаны иалоуп. Уи адагьы нас аамҭа анааилак амандарина иалаҳхуеит, апельсин иалаҳхуеит, афеихәа иалаҳхуеит. Ну, абри азааракӡа ара иҟоумҵо ҳәагьы ыҟаӡам. Есқьынагьы аусутә ыҟоуп. Уи анаԥш ус иҳәар ҟалоит, уара, абри Давид абрак ҳаиҳәоит, егьиуеит, аха ари ахаҵа иусым, иара дызҿу егьиуа ҳәа. Аусура ԥхашьараӡам, абри аԥсуаа рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, иарбан усзаалакгьы, уара иуҭахны ухы угәадкыланы ианыҟоуҵа, уара узыҳәангьы иҳалалхоит, уара узыҳәангьы изаралхаӡом, ауаа рзыҳәангьы ибзиахоит. Убри аҟынтә аусура уи ԥхашьараӡам. Иԥхашьароу аҳәыркьироуп. Аҳәыркьира. Иԥхашьароу аӷьычра. Аашьароуп. Аашьара, аӷьычра. Иҭаху аӷьычра. Иашоуп, иашоуп. Ус ами? Да, да. Уажәы аҳәса анҳадаҳкылалак ишԥаҟало абри апроцесс, абри атехнологиа ишԥаҟало? Иҳаӡәӡәоит. Аӡы цқьала иӡәӡәаны ицырцыруа иҟаҵатәуп. Нас абас иҳазыманшәалоуп, абас, избанзар, абри ашьҭыхра мариоуп, ара аакьылак роуп ирҭоу. Аԥҳәысгьы ишьҭылхуеит, аҷкәынгьы ишьҭихуеит. Иара уажәы иду изҭоуҵар иузышьҭыхӡом, убри аҟынтә абас иҟоу аласкәандар зышьҭоух. Ашьҭахьы ачуанқәа рахь ҳнеиуеит. Абри бланшировка ахьӡуп. Абри иаанаго ԥсышәала иуҳәозар, иҳартатоуп, да, бахәаԥши, иртатаӡа ишыҟоу. Да. Абас итатала ианыҟалалак, настәи аус мариахоит. Абри афранцузцәа иҭрыжьуеит, робот коуп ахьӡуп, ари аппарат бзиоуп цәгьала, иссируп. Иара даара амч ду змоу ус астол аҿы иқәгылоуп, иара ус иҟаҵоуп, астол аҿы абас иаҳҭаххеит ҳара. Ҵаҟа апол аҿгьы игылахоуп, аха абри иаҳа иманшәаланы абас иаахәеит. Абри уажәы ишәсырбоит иара аус шауа. Иҟанаҵои абри? Акы агәаӷь алнахуеит, ҩба ахәыҵәа алнахуеит, хԥа ацәа хнахуеит. Ацәа хыхны абрахь абункер иҭанаԥсоит, абри агәамсам ацқьа апиуре абрахь иҭанаҭәоуп. Мышкы тоннак еиҳаны ицырцыруа иарыцқьоуп. Шәахәаԥши, шәҳарбоит уажәы аус шауа. Включи. Засыпай. Смелее, смелее. Всё, выключили. Шәахәаԥш. Иҟанаҵаз. Ара асыӡбал илнахыз, агәаӷьи ацәеи, ахәыҵәеи арахь иахьашьҭыз. Абри ирццакны иҟанаҵоит, иара уа иҵанархаӡом, убриаҟара ибзианы аус ауеит. Насгьы абри аҵәыҵәыра ҳармаҷырц азыҳәан мыцхәы ианыҵәыҵәуа иара иҳамоуп излагәаҳҭо. Уажәы аӡы аҵҳамхуа, аӡы анаҵаҳхлак ашьҭахь аӡы хьшәашәа алаҳҭоит еиҭа, 5 минуҭк иҳаргылоит, нас даҽазнык иаҵаҳхуеит. Аҵәыҵәыра гәаҳҭоит, идузар даҽазнык иаҵаҳхуеит. Убысҟан аҵәыҵәыра каҳауеит, анорма аҟынӡа инеиуеит. Абри ашьҭахь абри зегьы аныҟаҳҵалак, абри иҳауа, ара иахьгылоу шәахәаԥши, абри дисбергатор ахьӡуп, ԥсышәала ахьӡ, аҳәашьагьы сагьақәшәом, аха даҽакала иуҳәар, ажьыӷьарҩа еиԥш иҟоуп. Ажьыӷьарҩа икылнахуеит абри. Иаанаго убриоуп, абри асыӡбал ачанах иануҭало, аӡы алҵны ицо ижәбахьеит. Ма апатлика ианҭохьахь аӡы хылоит. Ари убыс иҟанаҵоит, аӡы иара ахаан еилымҵуа. Убыс иҟанаҵоит, иара ишәсырбоит аус шауа. Абра атурбина ҭагылоуп, атурбинаҿы абри асыӡбал убраҵәҟьа иарҵәиуеит, иара иӷәӷәаны иарҵәины иҟәыбаса ишьҭанаҵо, еиҟараӡа иҟанаҵоит, абас абри апаста еиԥш иҟанаҵоит, цырцыруа иҟанаҵоит. Шәахәаԥш, иалҵыз. Абри иааҳҵо зегьы абри ажьаӷьарҩа икылаҳхуеит. Убысҟаноуп иара ианыбзиахо. Абри уажәы икылҳамхеит, абраҵәҟьа иҭаҳҭәоуп. Абри чуануп иара, аха шәахәаԥши, аелектроника иамоу иара. Уи адагьы иара ахатә память амоуп, апрограмма амоуп ахатәы. Убри апрограмма иқәыргыланы иаршуеит, иархьшәашәоит, иҟаҵаны иунаҭоит. Абри ҭаҭәаны, нас абри иҭаҳаргылоит, абри иара абас аус ауеит. Ари ҭыҵуеит нас, абас аҩада ихалоуп. Абас иааҭугоит, избанзар абри иануршуа, есқьынагь еилаурҩынтә нароуп. Убысҟаноуп агьама аныбзиахо, еиҟараны ишшыроуп абри зегьы. Шәахәаԥш ари аус шауа. Абри аҵыхәтәантәи аетапуп. Абри аҵыхәтәантәи аетапуп иҭоуҭәаанӡа абангаҿы. Ара иҟанаҵои? Иаршуеит. Агәара-агәараҳәа ирштәуп. Да. Абри 2 сааҭки бжаки аамҭа аҭахуп. 2 сааҭки 20 минуҭ, 2 сааҭки 30 минуҭ агәара-агәараҳәа абас иаразнакала ианшлак, нас ашьҭахьы иаанкыланы, абраҵәҟьа абри, абра абанкақәа ақәҳаргылоит, абни ишыҟоу еиԥш, абраҵәҟьа ҳааины ҳаадгылоит абас. Абанкақәа ирҭаҳҭәо. Абанкақәа ианырҭаҳҭәалак ашьҭахьы ахҩа хаҵаны иаҳаркуеит. Уажә абри ишәсырбоит. Абри аҩыза Аԥсынра макьана аӡәгьы имаӡам. Ус иара иахәаԥшыр рҳәоит, ишԥаҳамам, иҳамам, иаҳбаӡом. Шәахәаԥши ари иамоу. Абри урысшәала иуҳәозар, ручной автомат ахьӡуп. Абри. Аиеи, шәахәаԥш ара. Абас иургьежьуа, ургьежьуа, ургьежьуа шнеиуа, ҷах ҳәа абжьы гоит, ашьҭахьҟа иаахынҳәуеит. Иамоу зегьы подшипникқәоуп. Убыс ианаркуеит иара, абри аркра убриаҟара ипроблемоуп. Еиҟараны абас агармошка амаӡамкәа абас ишшапаӡа абас ианаркуеит. Сааҭк ала аӡәы имацара 300 банка аиркуеит, тоннак аиркуеит сааҭк ала. Ари амч аҭахӡам, зынӡак имарианы ицо. Зынӡаск амч аҭахӡам. Абри иҭрыжьуеит Харьков, Украина иҭрыжьуеит. Украинеццәа ҳаицәажәан, абарҭ Белгородала исзаарышьҭит абри. Нас уажәы аҷкәынцәа зегьы ирасҳәоит, сҩызцәагьы, нас аҩны иҟоу аҳәса абри зҭаху, абас излароуа, сара ирасҳәоит адрес, абри зегьы ираҳар сҭахуп, абри даара маҭәахә бзиоуп, абри иала иауркыз, угәы урҭынчыз, уи иҟаҵоуп аус. Асызбал ачаԥарахь инамгаӡакәан, имазеины аҟаҵара иахыццакуеит, избанзар аҳәаса ирласны ииасуа шәыруп. Аҿыхра уахьымӡар итатахоит, икаԥсоит, нас абжеиҳара абна иагоит. Убри зегьы ианаамҭоу иҿыхны иҟаҵатәуп. Акрыфарҭақәа рҿы иаагозар, 40 грамм асызбал 15 мааҭ иаԥсоуп, литрак угозар, 1000 мааҭ рҟынӡа артәоит. Ажәакала, аус зурц зҭаху дзызхәыцша маҷым. Аха ари аус уаналага, адунеи аҿы ишьақәгылоу ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵатәуп. Давид Ԥлиа иҳәашьала, ажәлар рчыс аҟаҵара аус унапы анауркы, уахгьы-ҽынгьы иара уазхәыцуазароуп. Ари аҳәаса сыӡбал иаҳҭо аџьыкоуп. Аԥсуа џьыка. Аԥсуа џьыка. Ари шәхала иаҳәшьҭоуп. Ари ҳара убра ҳпроизводствоаҿы иҟаҳҵо. Амаруга ҳамоуп иҟазҵо. Аџьыка бзиазароуп асыӡбал ачаԥаразы аҿы, аџьыкоуп зегь реиҳа, ну, да, изырхаауа, агьама азҭо, на, иара аԥшрагьы, егьигьы зегьынтәарагьы ссирны иҟазҵо аџьыкоуп. Уажә раԥхьа иаркны ҳалгеит, уажәы этикеточная машина, етикетка ҟазҵо машинка ҳауеит, нас ахҩа зыркуа машинка ҳауеит, урҭгьы иласны амҩа иқәуп, иаразнакала ҳалагоит, нас ҩымчыбжь рыҩныҵҟа. Иара абри амза нҵәаанӡа са сахьӡап ҳәа сгәы иаанагом. Амза нҵәаанӡа. Ус сеилазырхо ҳәа макьанагьы избом. Амагазинқәагьы ҳрацәажәахьеит, интерес ирымоуп агостиницақәа, аресторанқәа, акафеқәа, насгьы иара ачара ҟазҵогьы, иаҳҳәап, абас имаҷу аԥаҭлика зынӡа астол иқәиргыларгьы ҟалон. Иаахтны шаҟа иҭаху ифеит, егьырҭ инхаз, иҭахызар игоит, иҭахызар аԥшәма ихы иаирхәоит. Акгьы бжьысӡом, ихышәны икаҳаргьы акы каҭәаӡом, аха иамоуп. Иара убыс иҟаҳҵоит ижәпаны, избанзар иара аҵәахра азыҳәан иаҳа еиӷьуп. Аха нас ианыҟоуҵо, ианучаԥо, уи аџьыка ануҭо, ара аӡгьы аҭаххоит. 20% иара еиҵамкәа аӡы аҭаххоит абри, иара, нас, сыӡбал иаабаз еиԥш, абас иҟаларц азыҳәан. Аха уигьы ус имариаӡам аҟаҵара. Абни диспергатор ҳәа абна априбор ишсырбаз, абри иара иалоуҵо аџыш, нас еиҭа абарҭ ахәызхәа ҩны иалоуҵо, нас аџьыка иауҭо, ашьақар хәыҷык ауҭаргьы ҟалоит, нас аџьыка шкәакәа иауҭо зегьынтәарак, абни априбор ус аус ауроуп, абри зегьы ицҟьашәҟьа иҟаҵаны, значит, аџьаӷьырҩа икылыхны, еиҟараны, агьама кны абас иҟанаҵароуп. Убысҟаноуп ианыбзиоу ахаҭабзиара, пату анақәуҵо. Абри иҟаҵоуп ишахәҭоу технологиала. Ари зегьы џьабаа аҭахуп, аха ари иҟоумҵар ҟалаӡом. Ажәлар рчыс аҟаҵара ус имариаӡам. Ажәлар рчыс аҟаҵара цәгьоуп. Аха знык убри уаналага, унапы анауркы, нас даҽакы. Нас ибжьумхароуп. Ибжьумхароуп. Аԥхьа зегь бзианы иалагоит, нас. Нас абжьыхра. Ишнеиуа абжьыхра иалагоит. Мамоу, ус иҟоу сара ауаа сырзыразым. Узҿыз, ишьҭухыз убри абас уманы, умаршәа уманы уцалароуп. Урыстәыла иҟоу Ашан еиԥш адәқьан дуқәагьы аинтерес рымоуп асызбал аҭиразы, аха урҭ аус рыцура уаналага иааиԥмырҟьаӡакәа аалыҵ руҭалароуп. Ус иҟоу аалыҵ макьана иҭсыжьуам, иҳәоит аусҭкылаҩ. Макьана имч зықәхо Аԥсны адәқьанқәа роуп. Дук хара имгакәан уаҟа иаалыҵ цәыргахоит. Уажәазы аҭира аиҿкаара иадҳәалоу аусқәа ирҿуп. Ҩ-бызшәак рыла иҳаҩуеит, урысшәала «Алчовый соус по рецепту бабушки Веры». Да. Ԥсышәала асыӡбал, ну, нас специалистцәа срацәажәар сҭахуп, бабушка Вера ҳәа зыӡбахә сҳәо, уи сара дыстәуп, лнапала, са сан лакәын, уи лаҟара ҩбаны шәцааит, адунеи хылфааит, хар лымаӡам, адунеи лыԥсаххьеит, аха оумашәа асыӡбал ҟалҵон, оумашәа аџьыка ҟалҵон, убри аҟынтә сыла ихгылоуп иахьа лнапала иҟалҵоз ачыс аҩны иаҳҿалҵоз, ааҩык ауаа ҳлааӡеит. Убри лыхьӡ наунагӡа Наунагӡа инхар сҭахуп, исҭахар сҭахуп, смоҭагьы Вера лыхьӡысҵеит лаҳаҭыр азыҳәан. Ажәакала, иаарласны Аԥсны иҭрыжьуа аалыҵқәа рхыԥхьаӡара иацлоит даҽакгьы. Абас, маҷ-маҷ, цыра-цырала еицылан ауп ишыҟало аԥсуа цәа зхо, ҳтәыла анҭыҵ излаӡыраҳго аалыҵқәагьы. Урҭ рҭыжьра иалнаршоит аусурҭа ҭыԥқәа раԥҵарагьы, анаҩсан, ҳтәыла аекономика ашьақәыргыларагьы. Аекономика бзиа, ишдыру еиԥш, аҳәынҭқарра ӷәӷәа иашьагәыҭуп.